Ẹvbo ne u ke rre nini a ke kan ni, a khian. Ọ wẹ iran rre emwi. Vbene ọ khian, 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 khian. Ọ ma nian, do wa wẹ ne I kpa, I gha kpa. Agiẹgiẹ, a khian. Ne I kpa. Lahua, ẹ vbe ye emwi gu wẹ gbọdẹn. Lahua nu akhuẹ ne u rhie evbare. A vbe ye emwi gu wẹ gbọdẹn. A vbe ye emwi gu wẹ ku. Lahua. Rẹsọe. Brother, u miẹn evbare na rhiẹnrhiẹn. Evbare, Otalogbe. Iye Ẹsọhẹ le evbare gbe. Iye Ẹsọhẹ, okhuo ni ta ẹmwẹ ma wẹ ban. Ose ọ le evbare na. Nene ọ wa nọ na evbare na. Ẹn. Sẹ, evbare na rhiẹnrhiẹn. Ọdọ mwẹ. Gha dọ mwẹ o. U rre a dọ mwẹ. Ọvbokhan mwẹ ne gẹsi. Ẹ o, ọvbokhan. Iran ya vbo? Ya rhọmọ rhu vba. Ọkpẹ ne u rre sin. Ọ ma vbe kpẹ gbe ni rre ban. Ọ rhie evbare nuẹn nẹ ghọ tuan. Wa ẹ nẹ ko vọn. Ẹ i fuẹn sin. Sọe. Kaba. Ye baba. Baba. Ẹsọhẹ. Ẹsọhẹ wa khian okhuo ọgbafo. Ẹhẹn. A wẹ khuo ẹ ọmọ na kpẹ. Kpagbe tọ mwẹ, kpagbe tọ mwẹ. Wa ma mẹ, wa ma mẹ. Isẹ o. Yo mẹ. Baba. Ee, ọmọ. Eya. Ghẹ o mẹ. Ohun mwẹ wa ma kpo na. Ikọlọ ni bun guẹ. Sẹ vbe evba e. Iyan tọ mwẹ, wa ma. Kọ dọ. Iye Ẹsọhẹ. Ose wo? Ọ de, ọ wẹ iran rhie mwẹ vbe iyoko wa vba. Baba owa o. Iye mwẹ. Ẹdẹ bọ wa khin. Vbọ khian dọ? Vbọ khin? Ọna okhuo ni tama mwẹ ba. Ne I wa le evbare na, ose. Ewu! Wa kan rẹn gbe. Ọna okhuo ne uwẹ wọ le evbare. Irẹn nọ. Awa, evbare ne a fi. Iya, awa, awa. Wa sunu. Ẹdọbọ. Ẹdọbọ. Ẹdẹ. Ma wẹ na ọka ni wa ya ọka na. Ma wẹ na ne gbẹdẹ. Ẹvbo vbe odọ ni, ọ ke do a tu ima. Brother, okhuo na, ogiazẹn nọkhuọkhua ẹre nọ. Te a kpe ma khuẹ vbe ẹvbo ima, ekhọe ẹre a tie ẹre, ẹre ose. Wọ ekhọe, ẹ ni wa ekhọe o, osa tie mwẹ. Uwẹ mwẹ dia. Vbene uwẹ ta na. Ekhọe, uwẹ ne ẹmwata, wẹ ma ghi rẹn dobọ. Ifo. Ẹdobọ gu mwẹ guan. Wẹ gu mwẹ guan ọtuẹn nodẹ. Okhian miẹn na. Ija, Ẹdobọ. Brother. A deghẹ u na ru ẹmwẹ egbuẹ, kevbe wẹ, a deghẹ u na ru ẹmwẹ ọvbokhan, deba mu okhuo na nuẹn na. U khama okhuo na ne ọ la ayọn owa rre, vberriọ, ọ ye uwa lodẹ. Ọ gha ye uwa lodẹ. Baba, ọtuẹn na yẹn ka mwẹ nian. Egbe wa rran ẹn. Ọni mẹ. Hia. Ẹdobọ, u yayi okhuo ne uwẹ ta ẹmwẹ na hia. Brother, uwẹ ye ne ẹmwata. A vbe ghe mwẹ, mẹ khama wẹ. Mẹ gha te wẹ ne I la owa ne I ya wọn ẹkpo mwẹ. Sokpan rhunmwuda okhuo na, mẹ ghi la owa, mẹ ye emwi ya ne uwa. Baba la wẹ kpa, baba wa rrie. Okhian miẹn na. Wọ ghi rẹn o. Ẹdobọ. Ẹ gha ma khama wẹ, brother. Ẹ, wẹ, ẹ, wẹ, u ji yi. Ẹdobọ. Erriọ uwẹ ye a ose. Ẹ dọghe nọ khin wẹ. Ghẹ gu mwẹ tama ruẹn. Azẹkazẹ ne u rhirhi mu a die owa na, uhunmwu a ya mu uhunmwu a. Ọni mẹ. Uhunmwu ra mu emwi ma mwa, rhunmwuda ẹsẹ ra ima ru wẹ re. Wẹ ke wẹ ọsẹ ọre ne uwẹ. U ma vbe ọkhan na ghe khọghọ ọre ne uwẹ. Hey! Baba, wẹ ghe orhu eva miẹn vbe agbọn. Wa vbe tọ ya mwẹ ro ọmwa vbe. I ma rẹn ẹdẹ, baba. Wa rẹ emwi, wa la, wa la, wa rẹ emwi wẹ nukpa. Vẹ wa khian, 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 khian. De emwi wẹ nu rrọọ? Vbe u die owa na, u viọ emwi rhọkpa rria. Obọ mwẹ na ya dẹlẹ emwi viọ. U mwẹ emwi rhọkpa ne u rhie, a rrie owa. Ẹvbo ne u ke rre nene iran ke kan ni, a khian. Ọ wẹ iran rre emwi. Vbene ọ khian, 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 khian. Ọ ma nian, do wa wẹ ne I kpa, I gha kpa. Agiẹgiẹ, rẹ emwi, a khian. Ne I kpa. La owa, a vbe ye emwi gu wẹ gbọdẹn. La owa nu, akhuẹ ne u rhie evbare. A vbe ye emwi gu wẹ gbọdẹn. A vbe ye emwi gu wẹ ku. La owa. Rẹsọe. Rẹsọe, ọsẹ wa ni. Wa khin. Ọ ma ọsẹ. Mo ma tama wẹ, mẹ ọdafẹn ne ọ yan wa. Ọsẹ, ọsẹ. Wẹ wa tama ye sẹ. Ne ọ sẹ a ya kpa, wẹ i rre emwi. Ẹ, ọ fi werriẹ. Rẹsọe. I ta nẹ. Hey! I ta nẹ. Iye. Ah, hey, rẹsọe. Hey! Hey! Ẹdẹ wẹ zẹgẹ sẹ nọ na viọ jọ, I rre rrọọ. Na ọkọ idegẹ, ọ ma vbe easy gẹ. Ma izọna si wa sọ. Oyọ. Ẹjẹ. Ọna pa Edobọ. Pa dọmọ. Epa, mẹ vbe tu wẹ rrie eban. Iyo, oyo rẹ iyo. I rre nẹ. Epa na mẹ dẹ ke emwi uwẹ. Mẹ vbe ovbi a gbe sẹ uzọla eva. Emwi mẹ vbe khaba, mẹ te wẹ gbe suki ọkpa khian ke ẹkpo nọkhua nọ mu guan. Epa dọmọ. I te kha wẹ a gbe sẹ vberriọ. Sokpan, rhunmwuda emwi ne I ya mwẹ vẹ ya miẹn evba, egbe mwẹ ma ziẹn ẹre. Ẹ i na wa wa ivbiẹ, ọ ya mwẹ dinẹ ẹvbo na. Epa, ẹmwẹ na ma vẹ mẹ. Vbọ sunu yi? Ẹdẹ, oko nọkhua rre otọ. Heu! Ọmwa wua. Oko rre otọ. Wọ khuo oko la gu mwẹ guan. Vbọ sunu yi? Ẹdẹ. Vbene a ma na zẹgiẹ ru emwi ye oko rre otọ na, ne a do miẹn do si oku ye ẹvbo na, ne emwa do gha wulo. Agua. Agua. Sẹ wa emwi dan. Vbọ sunu, wẹ wa yo wa mu imẹ mẹ, mẹ wẹ, vbọ sunu la gu mwẹ guan. Ghẹ, ghẹ ovbi mwẹ, vbe iso dọghe ọtẹn mwẹ. Ọvbokhan ẹn vbe ovbi ẹre, iran ma rre owa. Ọtẹn mwẹ na mu evbare ye otọ, vbene I ya dee ne I zẹ vbene uwa mwẹ ya gbe imẹ, ẹmwẹ na wa vbe de yan evbare. Ma ghi suẹn gha rrie evbare. Wẹ gu mwẹ guan, wa ghi suẹn rrie evbare, vbọ sunu? Wa gui o. Vbọ sunu da mẹ na re? Iya. Mẹ sẹ ẹmwẹ ne mẹ sẹ a taba. Epa. Epa, vbe ọ khin ye okhian ma? Ẹ te uwẹ gu ima guan ban, ọ na wẹ ọghe ọtuẹn ne u yo vbe odọ ni, emwi ne ọ sunu vbe odọ, wẹ gha tama ima ban na. Wa gui o. Vbọ sunu da mẹ na re? Ẹdẹ. Epa, I ya ye emwi ya ma. I ya ye egbe na wa. Ọ ma, mẹ khian sẹ owa. Adesuwa. Epa dọmọ. I ya ye egbe na ra. Erha mwẹ wa ma. La ghe ugie otuẹ mẹ o. Ọ ma sa. Epa dọmọ. Adesuwa. La ugie otuẹ erha mẹ o. Epa ma, ọ ma kọ. Epa ya rre wẹ wọn kọ nu wẹ. Obọ mwẹ. Epa yi. Ọdiọn na ọghe ọkpa na ọghe ọmọ, I cha yi te ne I wa sunu eke ne ọ yo. Mẹ vbe miẹn ọna vbe igbe padẹ. Epa, epa, tobọ ka ye nian na, ọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Hey! Ghe mwẹ. Epa wẹ ye. Ọ mwẹ emwi ne I wa do tama uwa. Egbe, emwi ya dẹ ma o. Iso da ghe ọtẹn mwẹ. Ma na do a rrie evbare, ma i zẹ rrie evbare, ma i rrie evbare. Ọ mwẹ emwi ne imẹ sẹ a taba, Obe. A miẹn evba miẹn o. Esilima. A miẹn evba miẹn. Iye egbe wọ mwẹ. Adesuwa. I ya ye erha ma. Ẹde, wa ma. Lasẹ na bo. I ya gia si ẹre erha na ọsi na. Baby, ọsọ na. Ẹ dobọ. Ọsẹ yẹ.